Baba, wngkor ta tang do. Chok hangkhe wngkor ano. Baba ta tang. Thupir di. Tabuk park o phailaijak se, Mono park o, bazar ganani park, oro park duita tong, kaisa khe Eco park, kaisa khe Mono park, obo khe bazar bai nangjakno, hwnkhe bwskango dak bangla, dak bangla nuknale, dak bangla tongo, nukhe nokno nukna o white colour ni. Hwnkhe park o phaijak bwsa phaio, tei ani logi ni bo tongo, bachajak. Hwnkhe bwsajak. Aswk dini to ani vlog mane continue phaiya wngwi tongkha, aboni karon khe ani chwraini exam choli tongo, hwnkhe tabuk to paikha, tini no paikha, norok ukulugo nukna nahadi ani, naidi bwrwi. Iko nahadi kwlai ando baba. Exam pai hwnkhe bono kisa beraina bagwi park o twi phaikha. Hwnkhe ang bo vlog rok khlai riya karon hai chwrai khe bwle exam rok bo khlai disturb rok wngnai se. Hwnkhe disturb rok wngnai se hinwi hwnkhe ang koliya ekdom vlog rok khlai liya. Chwrai bwle hwnkhe sasa chwngbo pori maya hwnkhe bono naikolna nango. Aboni bagwi ang bo jate vlog rok khaikhe to time rwna nango. Hwnkhe kam bo tongo nogo kisa misa kam bai vlog bai khainani hwnkhe bejal aboni bagwi vlog khlai liya hwnkhe tabuk uansugwi tongo daily vlog khainani hinwi mani kwbangma ta hinwi ani channel tei kaisa khulukani hinwi hwnkhe aborok khuluk maya ko park o to borok kwbangma ano bo naisik tongkha o bwrwi tamo kok sai tongkhna hinwi. Hwnkhe aboni bagwi tabuk to chwraino saka kajak chwraino phunukgani ani chwrai bwswk enjoy khai tongkha. Phaiwi bo park o phaikhe sormeng sormeng bini pen rok kichigwi thango. Naidi phunukgani nono. Tongthokjakmani naidi, porikha paijak, porikha to tamo rwrwya to saimanya. Bo to jespen se kisa swikha papa, hwnkhe swikha swikha. Iko nono, nono iko grill ni par hwnkhe, hwnkhe no main road, obono Assam Agartala road, hwnkhe park to chikon sasano. Tabuk khe to bwlai rok kwlaina jora jora, obo rok. Tongo yang bisi yang o hwnkhe yang khe tei bolong tei paikha. Tei bising kisa bising phunukgano yang tei phuru. Jora oro twi rok bo twi rok bo rwjak ya. Toilet. Seat tongphuru achukjaknai. Tinta seat achukjak. Iyo white color, kuphur color, o khe dak bangla. Are obo o saka dui tala khaijak. Kwcham wngkha bainai, swk kakha bo hwnma bainai obo. Kwchwk rwliya obo, naigidi obostha bo hal kwrwi. Iyoro soro laikha chwrai rok tei tamo. Hai khe se. Ongkhor sinai tabuk. Mono bazar bo khaina nang kisa. Iko main road bai. O grill par wngkhe no main road, Assam Agartala road. Park bo chikon tete, haphano oro kisa thwngjaknai rok tongo. Chwrai rokno kisa khe tei bike bai se phaio. Tabuk no nogo sok paikha, lengsukha. O muitu mankha nokno kaisa manwi phunuknani. Wngkha strawberry. Saka o thangna. Hor se wngkha, sal thangkha, andar gundra. Sijakliya hor, khwna next vlog rogo phunukgano. Iko bubar himwi sijagwi tongkhana kuphur khaiwi. Obo strawberry bubar. Hwnkhe barwi tongkha, tei kwbangma no, kwbangma ya tin charta bubar barna nai tongkha. Hwnkhe obo main puila barnai obono. Hwnkhe naikhe na obo tarukno, tuta torokno na sogwi ja thano. Hwnkhe o kaisa no iko ani sat jot khali se, o sat belai balukjak, onek bosor wngkha. O nok hwnkhe o jaga o manwi hilik rok toniya. Jemon sat rok agi khe tomato rok khaio, pura bagan se khaio, pura sat no twiwi, mane pura sat o ta hwnkhe tabuk khe to khailiya. Aloe vera rok tongo, aloe vera tongo, hwnkhe kukhum bina bon rok, tulsi rok, yabrok hwnwi tono bisi toniya. Chwng chini o saka o bo khum mane tisanani try khailai tonglaio, buduk jat, kormo kormo phunukgano nongno khwna vlog rogo. Hwnkhe ang to ta uansuk tongo continue daily vlog rwnai hwnwi, hinkhe aswk dini to chwraini exam tongma bagwi ang bono pura ani time rwjak, stop khai tonkha ang ani vlog no khaiya. Kan logi no khaidi hinkhe bo bono, bo saichung khe khaina muchungya, ang kwrwi khe bo vlog se khaiya. Hwnkhe aboni bagwi ano hwno nwng jephuru khainani mane nini time wng, tabuk nwng khaina muchung hinkhe bo stop khe tondi hinkhe ang stop khe toni rwkha. Hwnkhe tini simi teisa suru, tabuk salbo thangkha, nong nukha na ani background bwsa andar gundra wngkha. Hwnkhe tabuk ang to bazar khai tubuphaikha, tam tam tubuphaikha nongno phunukgano, ang bo songnani nai hindi nongno phunukgano, tam tamo tubuphaikha mwkhwtwng paiwi lengjak se ang bo. Bathroom bwsajwk bo phaikha. Phunukgano tam tamo mono paithokha. Iko bazar bisi tubliya kisano, tam tam tubkha phunukgano nongno. Ko phanthok, obono phanthok bwtwi chana hwn tongo. Hwnkhe ko denta, tei kaisa kok Tripura rok khe o denta no tam hwn maira hwno. Khe to saimiya, tabuk se saimano, puila puila kaijak phaiphuru khe to saimiya, tabuk to saimankha denta no maira hwno. Phanok, phantok no khe phanok hwno borok. Tini khe obono songna, tei kaisa mui kwtal ma wngkha tamo jinga. Jinga manwi phaikha kg 100 taka phu, tophano oro 500 tong phu, ang 500 twi phaikha. Athukrok bai chawano, arok bai chawano hwnwi, hwnkhe ta hwnwi sinokni mata ani bwkrajwk hwnkhe to mangso rok chaya, hwnkhe mangso chaya, toktwi chaya, tamo chaya ta, tok chaya ta, omtwi bahan jatiyo bo kunu phano chaya, hwnkhe bo khe neramis hamjago kisa, hwnkhe neramis hamjago hwnkhe abar akha chao bo, a chao, a chao, aboni bagwino o jinga a bai songna hinwi twi phaikha, bo thokjaknai ta. Hwnkhe tomato bai mang chamani akhaikha, yogo kwtal bwla, hwnkhe abo twi phaikha bwle ang bo. To dam to wngkha, norok nai tamo aswk dam hwnwi. A dam no haphano twi phaikha chana muchung bwla dam phano hwnwi. Hwnkhe chini oro khe to kwswk kaiya kho, mane chini kaiya kho mane Dumasor bazar o khe nukya kho ang, hwnkhe mono khe nukha hwnkhe twi phaikha, tang mamui songnai ang. Mamui songnai, phantok songna hinwi tongo. Phantok songnai. Hwnkhe ri rok change khai, ri rok change tamo khainani, rigwnai himwi kanwi nanai, mamui songnai, mamui songkhe olo fresh wngsinai, chwrai thwng tongo, daran bwsajwk bo phaijak, hwnkhe phaijak mane nok to nanglaijak se, gana se, hwnkhe berai tongna phaio ta, tabuk khe ta ang mamui songnai. Kwrwi tei mungsa khainani tongo ani favorite tamo. Wakire, bo khe ani favorite, ang ma kheno hamjago buino. Je ani vlog nai tongnai, ani sinijarok ba ani gana gini tongnai rok borok nai daily wakire chao kaliya da. O khe bo o bosoro ta ang pura highest wngkha na. Mane ani je sinimani rokni bisingo daily wakire chamani ta. Daily ang wakire chao, daily ya ek dui tin bar wngo, bat wngo, ang bazar thangkhano wakire bai. Tini khe to wakire. Mosdeng khainai hwnkhe phantok bwtwi wakire mosdeng. Diborni mui tongkho. Diboro ama mui somani tongkho gudok. Tai tamo, gudok tei kaisa tai tamo somani tei kaisa mui makhan kothok bwle ang markhan thokjago pogwi tongkha nukha. Chawi phano se pogo. Pokma bo khe markhan haya wngkha na. Aske pogo. Yese bongkha pogo. Tamkha. Fridge khulugwi manai se mane fridge o dajak ta. Gutok gutok. Oh, muitu mankha. Maising andro. Hwnkhe mo maising andro to mar kheno thokjago ang. Tei se chini buphangni kwtal kwtal tabuk khe phantok chaigrana. Kisa ri rok change khaigena, ri to rignai himwi kananai saka o, paikha papa mami songno. Hwnkhe tini jora tei aswkno vlog, jotono no hor kaham.